saat ini suara-suara memanggil-manggil kita, "An qumu maghfuran lakum, qad budilat sayyi'atukum hasanat." Hei, orang-orang nang bakumpul di pasar Muara Uyah hari ini, ujar malaikat. Beruntung kalian barataan. Kalian bubar dari tempat ini, dosa-dosa kalian dihapuskan oleh Allah. Jadi niat para jamaah datang ke majlis ilmu, datang ke majlis taklim, bukan karena melihat siapa gurunya, tapi niatnya mencari keredaan Allah. Maka dengan niat itu duduk di majlis taklim tadi, dosa-dosa kita bubar, dibersihkan Allah, pembersih dosa. Saban hari datang, barasih, barasih dosa kita. Qad budilat sayyi'atukum hasanat. Dan, kata Rasulullah, Allah akan menggantikan sifat-sifat yang asalnya kada baik menjadi sifat-sifat yang baik. Allah gantikan nang kejahatan dengan kebaikan. Ini salah satu di antara faedah kita menghadiri majlis taklim atau tablik, tablik pengajian agama, tablik akbar semacam hari ini. Ini yang pertama. Yang kedua, para jamaah, dalam hadis-hadis sahih diungkapkan, Allah setiap hari memerintahkan kepada malaikat untuk bertebaran di muka bumi, mencari di mana ada majlis-majlis zikir, ada majlis-majlis salawat, majlis kajian-kajian agama. Hari ini, malaikat berkeliling, mutar, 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 mutar keliling dunia, sampai di Muara Uya. Lihat orang-orang banyak berkumpul, yang datangnya semuanya ikhlas karena Allah, mendengarkan kajian-kajian, Quran dibaca, salawat dibaca, kajian agama dikumandangkan. Maka hari ini, di tempat ini, para malaikat berkumpul penuh sampai sayapnya, membentangkan sayap-sayap yang sampai ke langit. Jadi hari ini para jamaah Ar-Raudhah, hari ini kita pian barataan, kita barataan bakumpul lawan malaikat. Dan malaikat sangat senang dengan apa yang kita perbuat. Mereka mendoakan kita semua. Ketika nanti acara ini bubar, malaikat pun bubar. Kembali ke hadrat Allah. Allah bertanya. Allah bertanya bukan kada tahu, Bu, tapi Allah hanya ingin memberitahu. Eh, malaikat-malaikatku. Strong. Ini kayaknya strong banget nih. Hei malaikat-malaikatku, dari mana kalian? Apa jawab para malaikat? Ya Rabb, kami baru datang dari satu majlis di Muara Uya. Sebelum ulun lanjutkan, mari kita membaca Ya Rabbi bil Mustafa. Di antara doa yang mustajab adalah ketika turun hujan. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال Mendengar kabar itu, malaikat protes, "Ya Rabb, yang hadir di tempat itu kada semuanya handak ke majlis. Ada jua nang pas kahujanan, banaung. Umpat banaung banar ai inya. Tapi mendengar penceramah datang, mendengarakan jua. Nah, duduk satumat. Kadada niat yang lain, maksiatnya banyak." Ujar Allah, "Siapapun yang berada di tempat itu, berkat kemuliaan tempat berzikir memuji Aku, semua dosa mereka Kuhapuskan oleh Allah." Allahu Akbar. Ini para jamaah, kelebihan, keutamaan orang-orang yang hadir di majlis ilmu, di majlis zikir, di manapun itu berada. Baik di Ar-Raudah ini, siapapun gurunya, di manapun, di masjid kah, di manapun adanya, guru-guru kita ngajarkan kita datang dengan mencari ridho Allah, penghapus dosa, berkumpul dengan para malaikat. Mari kita bersama-sama bertasbih memuji Allah. Ini adalah tanaman-tanaman surga. Siapa yang membacanya, maka dia mendapatkan tanaman-tanaman surga. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. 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 Jangan remehkan membaca tasbih, walau cuman sekali. Begitu besar pahalanya di hadrat Allah. Bahkan ketika baginda Nabi Isra wal Mi'raj berjumpa dengan ayahanda Nabi Ibrahim ketika turun ke bumi, ketemu di langit yang ketujuh. Telah naik ketemu lagi beliau. Nabi Ibrahim berpesan, "Hai Nabi akhir zaman, ya waladi, hai anakku, sampaikan salamku kepada umatmu. Suruh umatmu banyak-banyak menanam tanaman sorga. Siapa yang menanamnya, dia yang memetiknya." Sekali lagi, siapa yang menanam, dia yang memetik. Nabi Ibrahim bertanya, Rasulullah bertanya, "Ya ayahanda Ibrahim, apakah tanaman sorga yang engkau suruh aku dan umatku menanamnya?" Apa jawab Nabi Ibrahim? "Suruh umatmu banyak-banyak membaca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Inilah tanaman sorga. Siapa yang membacanya sekali, dia punya satu pohon di sorga. Makin dia banyak membaca, makin banyak tanamannya. Berarti dia akan punya jatah untuk masuk surga. Ayo para jamaah, duduk-duduk, daripada melamun, baca ini. Sambil nonton TV, daripada ngobrol nggak manfaat, baca ini. Daripada bahayal kada kakaruan, baca ini. Daripada menyambati urang badosa, baca ini. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Hari ini alam gembira. Hujan ini bukan malapetaka, tapi rahmat. Ini tasbihnya langit. Langit bertasbih memuji Allah. Jadi kita gembira. Mudah-mudahan asbab hujan ini hujan rahmat, hujan ampunan, hujan rezeki, hujan barokah. Maka itu apapun yang terjadi, hendaklah kita berbaik sangka kepada Allah. Dalam hadis qudsi Allah mengatakan, "Ana inda zanni abdi bi." Aku senantiasa bersama apa yang disangkakan hambaku, dan tidak meleset sedikit pun apa yang disangkakan hamba kepadaku. Kalau kita menyangka baik, baik hasilnya. Makanya para jamaah, apapun yang terjadi yang menimpa kepada kita, apakah cobaan, ujian, hujankah, panaskah, kemaraukah, coronakah, apapun, maka berbaik sangka, di balik ini ada hikmah Allah yang tidak kita ketahui. Hujan rahmat, dibaik sangka turun rahmat Allah, turun ampunan Allah. Dan kita berdoa, mudah-mudahan Allah hapuskan dosa kita sebanyak rintik-rintik hujan. Allah beri pahala sebanyak bilangan rintik-rintik hujan yang turun kepada kita saat ini. Bergembiralah kita kepada Allah. Panas gembira, hujan gembira, kemarau gembira, senang gembira, sedih gembira, karena semuanya datangnya dari Allah. Jangan, bahasa Banjarnya, jangan sarik lawan Tuhan. Tahulah sarik lawan Tuhan? Uma, hujan nih, sarik lawan Tuhan pian. Maka handak acara, maka handak mangayu, hujan tarus nih. Itu marah lawan Tuhan. Man lam yarda biqadai wa lam yasbir ala balai. Siapa yang tidak reda dengan ketentuanku, tidak sabar akan cobaanku, tidak syukur akan nikmatku, keluar dari kolong langit ini. Cari Tuhan selain aku. Allahu Akbar. Maka hendaklah kita berlapang dada menerima apapun yang ditentukan oleh Allah kepada kita. Bahwa pasti ada hikmahnya. Subhanallah. Yang mendatangkan hujan siapa? Allah. Memberhentikan hujan siapa? Jangan dibilang ada pawang ya. Oh, pawang memindah. Oh, harat pawang kah pada Allah Ta'ala? Bisa untuk baca kiau pawang dulu aja. Allahu Akbar. Nggak ada. Kalau berdoa bolehlah, ya Allah, kami handak baacara, nah, kalau pian kehendaki hujan di rahmat untuk kami, kami reda menerima. Tapi kalau engkau menghendaki yang lain, kami reda menerimanya. Sudah. Hujan alhamdulillah, kada hujan alhamdulillah. Belajar baik sangka kita kepada Allah. Sambil kita menunggu guru kita, nggih. Baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kemudian para jamaah yang mulia, ada satu amalan yang seluruh nabi mengamalkan. Seluruh wali mengamalkan. Bahkan Rasulullah yang dijamin maksum dari dosa. Bahkan kunci surga dalam tangan beliau. Beliau tidak pernah meninggalkannya sehari semalaman, tidak kurang daripada 100 kali. Apa itu amalannya? Istighfar. Sampai Nabi mengatakan, "Ana nabiyyut taubah." Aku ini nabinya orang yang bertobat. Jadi Nabi mencintai orang-orang yang senang baca istighfar. "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah mencintai orang-orang yang bertobat, orang-orang yang menyucikan dirinya. "At-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu." Orang yang bertobat dari dosanya sama kada berdosa. Kenapa orang ada yang diazab di neraka? Kenapa ada orang yang dibakar di neraka, diazab di kubur? Kuburnya menyala, kalajengking. Itu sebenarnya adalah jelmaan dari dosa yang dilakukannya waktu hidupnya di dunia, nang kada dibarasihinya. Nah, supaya jangan diazab, jangan disiksa, maka sucikan dosa kita di dunia apa? Dengan taubat dan istighfar. Syarat tobat diterima itu ada tiga. Nang pertama, dia merasa menyesal akan dosa yang dilakukannya. Menyesal. Membayangkan bagaimana dosa masa lalu. Jadi, selalu terbayang, bagus, kebayang, kebayang, keingatan dosa-dosa bahari-bahari. Sekecil apapun keingatan, "Ya Allah, ganalnya dosaku," kebayang. Timbul penyesalan. Yang kedua, berniat di hatinya untuk tidak mengulangi lagi. Yang ketiga, stop dari berbuat dosa dan maksiat. Tiga ini tanda taubat orang diterima Allah. Taubatan nasuha. Sadang dah, Pak ai, Bu ai, kita. Pabila lagi waktunya? Umur kada babau. Ayo segera kita tobat, istighfar. Ini tobat. Istighfar yang mana? Muntung kita membaca, "Astaghfirullahal azim." Waktu membaca istighfar, jangan asal muntung. Waktu kita baca istighfar dengan penuh perasaan, dengan penuh kehinaan. Ini nah hambamu yang hina, yang banyak dosa. Astaghfirullahal azim. Hamba minta ampun kepadamu, ya Allah. Terima tobat hamba, ya Allah. Ampuni dosa hamba, ya Allah. Coba kita baca sama-sama. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Alhamdulillah. Guru kita sudah datang. Kita nyambut beliau dulu. Kena suruh berdiri aja lah. Selamat datang, Guru. Alhamdulillah, para jamaah yang mulia, kita tadi menunggu kehadiran guru kita disirami dengan hujan rahmat. Guru kita datang, langit cerah. Subhanallah. Ini salah satu karamah dari beliau. Allahu Akbar. Dan alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah, di Tabalong Allah hadirkan seorang ulama muda yang beliau bukan berkehendak, tapi Allah yang pilih. Yakhtassu birahmatihi may yasha. Allah pilih siapa yang Allah kehendaki untuk mendapatkan curahan rahmat Allah. Dan salah satunya guru kita ini orang yang dipilih oleh Allah. Ulun sempat mendengar ceramah beliau. Ini guru ulun. Kenapa ulun nyabat guru? Walaupun hanyar batamu di paguruan ulun, karena ulun rancak mendengar ceramah beliau lewat YouTube. Oh, luar biasa ceramah beliau. Dan kita orang Tabalong bangga. Walaupun sidin ke mana-mana, tetap bahasa Kelua dibaca sidin. Ulun teringat para jamaah dahulu, ada seorang ulama terkemuka. Tutur katanya indah, bahasanya bagus, penuh hikmah, tapi jenaka, lucu, tapi lucunya bukan lucu yang lain, lucu yang mengajak kepada kebaikan. Beliau terkenal dengan sebutan Abul Hawash atau ngaran gelar masyarakat Abu Nawas. Jangan heran, Abu Nawas itu wali besar. Memang dulu beliau pernah tergelincir dalam berbuat dosa, tapi beliau tobat kepada Allah. Lalu beliau dengan izin Allah mendapatkan satu isyarat, satu munajat yang sidin baca. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Ya Rabb, rasanya hamba ini tidak pantas menjadi penghuni surgamu, ya Allah. Inilah ciri wali-wali Allah itu, walaupun mereka mulia, agung, dimuliakan orang, tapi di hati mereka tidak ada merasa kemuliaan sedikit jua pun. Merasa hina, dina. Bahkan wali-wali Allah itu Allah tanamkan sifat tawadu. Apa tawadu itu? Ingat rumus tawadu? Ayo, lihat sini. Ikuti amalan orang tawadu. Bismillahirrahmanirrahim. Ikuti semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Sebaik-baik aku, Sebaik-baik aku, masih baik orang lain. Masih baik orang lain. Sejahat-jahat orang, Sejahat-jahat orang, masih jahat aku. Masih jahat. Nah, tancapkan di hati, bahkan hatta kepada binatang sekalipun masih baik binatang pada kita. Bukan, kitalah orang yang paling hina, nang kadada apa-apanya, tapi andaknya di dalam hati. Inilah para wali-wali Allah, inilah Abul Khawas, inilah Abu Nawas. Ilahi, lastu lil firdausi ahla, ya Rabb. Kada pantas ulun menjadi penghuni surgamu, ya Allah. Hinanya ulun, ya Allah. Tapi apa kata Abu Nawas lagi? Wala aqwa 'alan naril jahimi. Cuman ulun, ya Allah, walaupun kada pantas masuk surga, kada sanggup dalam nerakamu, ya Allah. Di surga kada pantas, di neraka kada tahan. Apa yang diminta? Fahabli taubatan waghfir zunubi, fa innaka ghafiruz zambin azimi. Ya Rabb, terima tobat ulun, ya Allah. Ampuni dosa ulun, ya Allah. Karena Engkau Maha Pemberi pengampunan. Ternyata Abu Nawas duduknya di makam taubat. Ternyata taubat ini makam awal, makam akhir. Taubat orang awam, at-taibu minadz dzambi kaman la dzamba lahu. Orang yang bertobat dari dosanya, menyesali kesalahannya, dia minta ampun kepada Allah dan tidak mengulangi lagi. Allah hapuskan dosa. Tapi di Quran disebutkan, "Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin." Allah sangat mencintai orang yang tawwabin dan orang yang menyucikan diri. Apa itu tawwabin? Beda, ada taibin, ada tawwabin. Taibin, orang yang merasa banyak salah, berdosa, minta ampun, bertobat, taibin. Tawwabin, setelah dia bertobat, dia minta ampun kepada Allah, dia minta ampun lagi kepada Allah, merasa inya minta ampun. Ketika dia sholat ibadah, minta ampun, rasa inya nang sembahyang. Waktu bajikir, rasa akuannya yang bajikir, maka melepaskan ini semua semata-mata hidayah tolongnya Allah. Maka para wali, bahkan para nabi-nabi tidak pernah meninggalkan istighfar. Ada istighfarnya orang yang mubtadi, orang yang muntahi, ada yang mutawasit. Istighfar, teruslah kita istighfar agar jadi kekasih Allah. Tetaplah kita rendah hati. Ulun lihat di tawadunya luar biasa guru kita ini. Nih, insya Allah kita belajar dari beliau, kerendahan hati beliau. sudah terkenal di mana-mana, masih hakun maelangi kampung kami terpencil Muara Uya. Nggih. Kami bahagia, kami datang juga ke sini. Sebenarnya menunggu pian, Guru, handak mendangar ceramah, handak belajar lawan sidin lagi. Baik, itu saja para jamaah yang dapat ulun sampaikan. Mari kita dengarkan bersama-sama uraian hikmah, bimbingan rohani, agar hati kita tambah dekat dengan Allah. Jadi ulun manggalari sidin, guru kita, Kiai Haji Muhammad Yanur, ulun galari Abu Nawas wayahini. Ustadz Abu Nawas, kenapa? Abul Khawash. Sebab ceramahnya, segalanya percis kayak Abu Nawas. Lucu tapi mengandung hikmah. Itu saja barangkali kepada guru kita yang mulia, guru mulia kita. Mari dengarkan bersama-sama. Panjang-panjang, Guru lah. Jangan satumat aja pian. Kami ulun handak mendengar pian. Mari para jamaah dengarkan nasihat ceramah beliau semua. Mudah-mudahan kita bertambah dekat kepada Allah, kepada guru mulia. Kami persilahkan tempatnya. Duduk di sini boleh, berdiri boleh. Oh, nggih, nggih, nggih. Ulun duduk di bawah jua. Jangan, Guru, jangan. Nggih, nggih, nggih. Aja. Kada, kada, ayo. Di sini aja. Nggih. Pulang, pulang. Pian berdiri. Mohon izin, Ustaz. Nggih. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور قلوبنا محمد، حبيب رب العالمين، وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib dan para syaraif, yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, terlebih khusus kepada guru kita bersama, ayahanda kita yang selalu bisa membimbing kita, wabil khusus untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teriring doa, mudah-mudahan beliau panjang umur, sehat walafiat, dimudahkan segala urusan beliau, dikabulkan apa yang dihajatkan oleh beliau. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan, mudah-mudahan kita sabarataan mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bersyukur, alhamdulillah, hari ini ulun pertama kali manjajakakan batis ulun ke Pasar Muhara Uya di sini. Ni rajin kantin amas loko ini leh. Lain kah? Ini napa ngini? Iwak kering. Bah. Parah pada amas. Walaupun wadah iwak karing, tapi pusat majlis di sini barakah banar. Beberkah banar, luar biasa. Situ kantin amas lah, inggih. Alhamdulillah, kembali ulun manjajakakan batis ulun di sini. Dulu, sebelum ulun sekolah pondok, ulun setiap hari Ahad ada di Pasar Muara Uya. Ulun bahari mangginii urang bedagang. Karena ulun mulai lagi halus kada bisa membarati kuitan. Nah, napa tatawa? Maksudnya tu kada bisa baupang di kuitan. Nah, iya pulang. Maksudnya tu nah mancari duit kada maharap kuitan, mancari saurang ulun. Kaitu nah, mulai SD pian, mulai SD. Ulun umpat bedagang ke Muara Uya ini, itu pas ulun sanawiyah, kira-kiraan tahun 2005, 2006. Itu ulun bedagang di sini. Pertama ulun bedagang di sana, di bawah terminal situ. Pas di kenaikan terminal, di sampingnya tu ulun buka lapak di situ. Bejualan makanan ringan. Kami setrak rajin bawa makanan ringan tu. Jadi bubuhan mana-mana, bubuhan Lumbang, bubuhan mana-mana tu maambil lawan kami, termasuk agen besar. Umpat urang, lain ulun nang ampun agen. Itu pengalaman ulun ke sini. Habis itu, lawan beliau ulun lawas kada kawa umpat, akhirnya ulun, apa namanya, kada lagi kan lawan sidin umpat bedagang, lalu mencari gawian nang lain. Akhirnya taka Muara Uya pulang, bajualan rundap. Tanyaman jualan makanan ringan bahari pang, kawa mangunyah-ngunyah, mamakan-makan sambil bajual rundap, napanya ada niatkan wara ah. Ada nang kawa dikitih-kitih, ada nang kawanya pian. Tahu bajualan rundap rajin di dalam situ sako, mana padang urang jualan obat nah, rundap, racun tikus, basmilang tuh. Di situ rajin ulun. Nah, itu. Jadi alhamdulillah hari ini ulun tajajak pulang Muara Uya. Taruslah. Tu balum caramah lagi. Tu hanya berbagi pengalaman. Salawat dan salam kita haturkan selalu kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian rahimakumullah. Sebujurnya ulun kada pantas bepandir di hadapan sidin. Tapi karena ulun takajut pas melihat pamfletnya di HP ada gambar guru. Ah, jar ulun, berarti judulnya ini bedua lawan sidin lah. Kaya itu nah. Kada ai, ngarannya sudah tacabur-cabur nih, ayo ai sudah. Jakanya ulun tahu pada lawan guru, kakaina ai jar ulun. Inggih, kecuali sidin nalipun, hanyar ulun hakon. Nah, hari ini alhamdulillah beliau memberikan izin kepada kita untuk berdiri di sini. Masya Allah, diberiakan sidin gelar pulang. Jadi anu reh nah, tulis kena to di media sosial to. Guru Abu Nawas Kalua to. Inggih, anu sidin bari gelar to, inggih. Abu Nawas Kalua, iya am dah. Allahu Akbar. Hadirin sekalian rahimakumullah. Sayyidah Ummud Darda, beliau pernah berkata, Ummud Darda ni bininya Abu Darda. Abu Darda tu sahabat Nabi, bisi bini disambat Ummud Darda. Sidin ni bahari imbah maninggal Ummud Darda, kada handak lagi kawin lawan lalaki mana-mana. Handak lagi sidin. Muawiyah badatang lawan Ummud Darda nih, ditolak sidin. Kada handak sidin manarima. Karena sidin bisi prinsip, kata beliau, "Walastu uridu bi Abid Darda'i badalan." Kadada jar sidin gagantiannya Abu Darda tu, kadada. Lawan sidin kada handak balaki itu mandangar sabda Nabi. Nang maksudnya kurang lebih kaya ini, Nabi bersabda, perempuan itu dengan lakinya nang paampihan. Jadi ujar Ummud Darda, antara Muawiyah lawan Abu Darda, ibarat kelas tu jauh taharat Abu Darda. Jadi aku kada hakun balaki lawan urang nang tauhu pada nang asal. Karena nang paampihan ini nang pacang dikumpulakan Allah, katu nah. Nah, makanya ibu-ibu, mun pian handak balaki, imbah mati laki tu nah, atau anu, imbah sarak kah, dipikir-pikirakan ai. Anu, imbah mati pang biasanya lah, dipikirakan ai, nang handak balaki tu lawan siapa. Mun kikiraan tauhu pada nang bahari, baik kada usah balaki. Laki bahari panga masigit urangnya, tulak ka majelis katuju, lawan ulama rampi. Eh, sakalinya mati laki, balaki nang dudi, pasam. Masigit dilalui, majelis dilalui, wan tuan guru kada tahu manahu, badum tiap malam. Tuhu pada nang asal ngarannya, jangan balaki nang kaya itu, cil ai. Nah, mun handak balaki jua, pian imbah mati laki, cari kualitasnya nang lebih tinggi. Maksudnya kualitas di bidang akhirat. Itu nah, nang dicari nang lebih tinggi. Jadi mun laki pian bahari urang biasa, katuju bajamaah, katuju ka majelis, nah nang dudi ni paling kada tuan guru. Kaitu nah, ibu-ibu ai, paham-paham pian. Nah, kaitu. Jadi supaya janda semakin di depan, kaitu. Inggih. Ya carilah nang berkualitas, kaitu nah. Laki bahari urang biasa, nang datang badudi ni Habib, ayo tarima. Kan lebih tinggi kualitasnya daripada nang dulu. Nah, kaitulah prinsip Ummud Darda. Nah, beliau pernah berkata demikian, "Talabtul ibadata bikulli syai', fama wajadtu asyfa li sadri mim mujalasati ahli dzikri," kata beliau. Aku cari, kata beliau, ibadah dengan tiap-tiap sesuatu. Di tiap-tiap sesuatu aku cari-cari terus, ibadah tu ku cari, di mana ada celah aku cari, di mana ada kesempatan aku cari, di mana ada waktu aku sempatkan supaya ini jadi ibadah tarus. Kita hidup harus kaitulah, pintar-pintar menghargai waktu. Di mana ada kesempatan, jadikan kesempatan itu gasan lahan ibadah kita. Di mana kita rahatan baada? Ada di majelis taklim, ibadah kita napa? Duduk mendengarkan si guru menjelaskan ilmu. Itu ibadah kita di majelis. Jangan dicampur aduk. Di majelis mengatik tasbih. Luput pian. Ada nang lebih harat daripada ngatik tasbih, mendengarkan ilmu. Mendengarkan ilmu kualitasnya, pahalanya lebih tinggi daripada pian mengatik tasbih. Bahkan sebagian guru ulun pernah maucapi, kalau di mataku, kata beliau, santri nang mangatik tasbih, aku sambil baca kitab, aku anggap santri nang kada baadab. Oh, berarti kita ngatik tasbih melanggar aturan. Di majelis, stop. Ini waktunya kita untuk nuntut ilmu. Duduk di majelis. Dangarakan. Nah, di sini ibadah kita mengaji ilmu. Tulak ka pasar. Cari pulang kesempatan di mana gasan baibadat di pasar. Oh, pahadangan mahadangi urang datang balum batutukar, baca dalail kah? Baca burdah kah? Baca dalail tu kada pati balagu. Nang anu gin, baca nang Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala. Kaitu gin, kada nang pati nang Allahumma shalli wa sallim. Kalalambatan kaitu. Sambil mahadangi urang balum datang batutukar, dalail dibaca. Ada urang batutukar, lapas dalail, layani dulu. Dihinggani, kina hanyar nyambung, kada papa jua. Jangan mangaras nuntungakan dalail, malayani urang kada ada mau payu pian. Kaina, kaina batutukar, ku handak baca dalail hulu. Jara urang ka warung saurang. Nah, dicarilah kesempatan, di mana ada waktu di situ kita baibadat. Cari kesempatan. Dalam WC sekalipun ada gasan baibadat kita. Handak masuk WC, ada doanya, ada nang didahuluakan, dahuluakan batis kiwa daripada batis kanan. Masuk ke dalam WC, ada ibadat nang kita gawi, jangan bapander dalam WC. Kapala batutup, batis pakai sendal. Ini kan masuk ibadat. Ada lagi ibadat nang kawa digawi, zikrul qalbi. Zikir hati. Karena zikir hati tidak tertentu pada tempat apapun. Boleh di mana-mana. Boleh di mana-mana, mau di masjid, mau di pasar, mau di rumah, mau dalam WC sekalipun, zikir qalbi tetap. Hati kita ingat lawan Allah, setiap detak jantung kita buati, dek, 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 Allah, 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 Allah. Pahala kada? Pahala. Bisa-bisa kita aja pian. Bisa-bisa kita. Tentunya pian paham lah apa yang diajarkan guru biasanya. Ciri khas beliau, beliau selalu mengingatkan kita kepada Allah. Zikir qalbi diamalakan. Nya pian handak ngatahuani urang hati urang bazikir kadanya, bila inya takajut. Bila inya takajut katahuan tu. Apa nang kaluar di muntungnya rahatan takajut, berarti itu isi hatinya. Amun hati urang tu bazikir, pasti nang kaluar Allah. Tak, cangkir tabalik, Allah. Inya takajut. Berarti dalam hati ini bapasangan aja ampunnya. Bapasangan, Allah, Allah, Allah. Amun nang hati kada ingat di Tuhan, iya toh, macam-macam disambat. Tak, takajut, eh, ampun bapamu ganal aja. Ngapa-ngapa kah disambat? Allahumma shalli ala Muhammad. Han, itu tuh urang, berarti dalam hati itu ngintu haja dipikirakan. Bagus lah nang kaya itu. Jangan pian, jangan kaya itu, jangan, kasian, kasian. Dibiasakanlah setiap detak jantung diisi dengan zikir Allah, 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 Allah. Nyaman kita. Pahala jalan tarus tuh. Jalan tarus pahalanya. No, jalan set, jalan, jalan, jalan pahalanya. Sampai-sampai pernah kita nemukan dalam kitab ada tulisan, malaikat itu kada bisa mencatat amalan hati seorang hamba. Inya nang dicatat malaikat nang dohirnya aja. Hamba sumbahyang, malaikat kawa mencatat. Hamba nini manggawi napa ngarannya, manggawi sodakoh, kawa malaikat mencatat. Tapi bila urusan nang di dalam, malaikat kada kawa mencatat. Ini urusannya langsung dengan Allah. Makanya jangan takajut kena. Tiba-tiba di hari kiamat, pahala kita banyak. Banyak. Jangan takajut. Maja banyaknya pahala zikir. Zikir nang mana leh? Catatan malaikat kadada. Tapi jar Allah ada hitungannya. Allah nang lebih tahu. Dan ini nih langsung Allah nang menilainya. Nah, urusan hati. Makanya isi tarus hati kita nih baik-baik. Baik-baik. Cari kesempatan kita untuk beribadat di mana pun. Nah, kata beliau tadi, aku mencari ibadah di tiap-tiap sesuatu. Fama wajadtu, tidak pernah aku dapati. Maka tidak pernah aku dapati, fama wajadtu asyfa li sadri, yang lebih dingin, lebih nyaman, lebih damai, lebih tentram, lebih adem, lebih ayem perasaanku, kata beliau, di dalam hatiku ini, min mujalasati ahli zikri, daripada baduduk bakumpulan dengan orang-orang ahli zikir. Jadi mun kita bahasakan ka bahasa kita, samuaan jar sidin kurasaakan nang paling membuat hatiku menjadi tenang, nang paling maulah hatiku menjadi damai, paling maulah hatiku menjadi adem, tatkala aku bakumpulan dengan orang-orang ahli zikir. Nah, majelis nang kaya kaini namanya majelis zikir. Majelis kita mengingat Allah, majelis kita mengingat kebesaran Nabi Muhammad. Ini majelis zikir. Duduk di sini, insya Allah hati kita jadi damai. Insya Allah. Hati bermasalah, di rumah banyak masalah, bawa ke majelis, hilang masalah. Hutang sing banyakan, bawa ke majelis, kada ingat lagi. Bulik, nyar bahasa pulang. Nah, sementara inilah nang maulah kita tenang. Nah, sementara sejam, 2 jam di majelis, ini nang maulah hidup kita jadi damai. Damai, plong pikiran, kada jadi hendak bunuh diri. Asalnya hendak bunuh diri dah. Napa mau masalah mi namanya rabut. Banyak masalah. Dah sanggup lagi aku nang kaya ini jar. Baik begantung diri jadi pohon lombok sakali ngini. Haan. Handak bunuh diri. Bunuh diri itu haram dalam Islam. Bunuh diri, bunuh diri. Jar Rhoma Irama gin ada. Bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah, bahkan suatu dosa. Jar Rhoma Irama. Oh, ada lagunya bunuh diri itu. Nya anu pang Rika Rahim bahari hendak nyubarang di rel kereta api itu. Kisahnya tu nah. Bayam Rika Rahim ni kan bisi uma tiri, uma tiri sidin tu lahong. Bagaduh lahong sing banyakan, termasuk Rika Rahim disuruh jadi lahong. Inya kada mau. Kada kawa malawan, tetap dipaksa, lari inya. Sampai handak bunuh diri, nah badiam di rel kereta api sambil bejalan kaya itu. Rhoma Irama lalu pakai trail. Nah, lalu Rhoma Irama nyalamatakan, kaya itu kisahnya. Keluarlah lagu nang bunuh diri itu bukan satu cara mengatasi masalah. Judul lagunya Habis Gelap Terbitlah Terang. Nah, kaya itu. Kalau filmnya film Fatamorgana itu judulnya bahari. Bahari. Oh, hafal Rhoma Irama. Aduh. Kada kawa didustai. Allah, ulun lengkap koleksi kaset Rhoma Irama. Bahari, mulai bahari lengkap. Mulai zaman ulun SD, kaset Rhoma Irama tu lengkap. Mau apa, Kesatria, Satria Bergitar, Jaka Suara, anu, Melodi Cinta, Badai di Awal Bahagia, Cinta Segitiga, Berkelana Satu, Berkelana Dua, mbah itu apa namanya yang lawan Ikang Fawzi itu napa, Menggapai Matahari Satu, Menggapai Matahari Dua. Itu lengkap koleksinya pian. Di rumah lengkap kaset Rhoma Irama tuh, Nada dan Dakwah lengkap jua. Tuh nang lawan Kiai Haji Zainuddin MZ pemerannya kan. Anu buhan guru-guru sidin, anu Haji Alwi, banyak lagi nang lain-lain. Rame di situ. Lengkap sampai nang film nang Rhoma Irama nang hanyar-hanyar tahu ai ulun. Nah, kaya itu. Napa gerang? Ada bulih kah? Rhoma Irama tuh urang alim, urang berpendidikan agama sidin. Insya Allah handak datang ke Kalsel, insya Allah. Pabila kah kena tuh ada ja habarnya, insya Allah. Bujuran. Kaya aku dustai kah? Insya Allah bila kada khilaf di Rantau. Kalau di Kalteng, insya Allah bulan Maulid. Itu sudah ada apa, insya Allah kepastiannya bulan Maulid di Kalteng. Jar ulun datang nih benyanyi kah caramah kah? Caramah jar. Caramah. Jadi anu apa, majelis dan dakwah kalau kaya itu. Majelis ya kaya itu kalau majelis dan nada kaya itu lah boleh. Allahu Akbar. Nah, jadi aku dapati jar sidin nang paling nyaman dalam urusan ibadat tu ternyata bakumpulan nang kaya kaini nah. Ini nang maulah suasana hati paling nyaman, paling adem, paling tentram. Masya Allah, luar biasa. Apalagi pian nang bakumpulan di sini nah, banyak urang alimnya, banyak urang solehnya, banyak habaibnya. Beuh, nyaman banar. Malihat muha bubuhan habaib tu nah, kaya kaitu nyamannya, kaya apa malihat muha datunya. Nyaman banar bakumpulan lan bubuhan sidin. Maka pantaslah kata beliau tadi sudah, kadada ibadah nang paling nyaman kurasa kecuali bakumpulan dengan orang yang ahli-ahli zikir. Alhamdulillah, kita bakumpulan di sini, alhamdulillah. Ini satu nikmat nang Allah berikan lawan kita barataan. Hadirin sekalian rahimakumullah. Di akhir zaman ini, tentunya kita sebagai hamba kada lepas daripada perbuatan dosa. Ibarat kalkulasinya kita dengan orang bahari, mungkin orang bahari takurang berbuat dosa pada kita. Kalau kita di akhir zaman ini, kesempatan berbuat dosa tu terbuka lebar. Terbuka lebar, pian. Melihat ini dosa, tagawi ini dosa, bilang banyak banar gawian dosa. Ini di akhir zaman. Nah, maka kita menyampaikan ini, mudah-mudahan hati kita sadar barataan bahwa perbuatan dosa ini wajib kita jauhi. Karena ini pacang maulah hati kita kadap, pacang maulah nang ampunnya dimasukkan ke dalam neraka apabila kada batobat. Wal iyadzu billahi min dzalik. Tujuh anggota badan kita sering menentang Allah Ta'ala. Yang paling rancak di akhir zaman menentang Allah, mata. Mata kita ni ngalih handak lepas daripada dosa, pian. Ka mana-mana pasti dah. Napa kata tapa? Kuleh ka sana ada dosa. Kuleh ka situ ada dosa. Kada dikuleh barangnya harat. Kena aja nafsu isuk dada lagi, baik dikuleh hari ini. Ngalih jaga mata ni ngalih banar pian. Ni di akhir zaman. Makanya begamatan lah, begamatan, kita begamatan, mangurangi nang kaya ini nah. Jadi mun pina ada ja barang nang pina bagus, pajamakan ai lagi. Dipajamakan. Jadi mun bacaramah nang kaya ini nah, anu mata ni ka mana-mana kah? Jadi maaur supaya jangan talihat nang mudi-mudil kaya itu. Nah, jadi mata ulun ni caramah kada fokus kada. Kalau pang maitihi muha pinandu kada pacang pinandu. Mata ulun ni bisa ka palapon, ka mana-mana kah diitihi nah. Maaur banar eh, maaur. Jadi mun taitihi kena, taitihi ada janda bahaya nih. Nah, kaya itu tuh pang, hati bisa rigat gara-gara mata. Hati bisa rigat gara-gara mata. Nah, maka dari itulah orang-orang di akhir zaman ini sulit berjumpa dengan Nabi Muhammad. Sulit batamuan dengan Rasulullah di dalam mimpi. Hanya dalam mimpi sulit. Kenapa? Karena mata kita banyak dosa. Mata kita banyak dosa, sulit berdapat dengan Nabi Muhammad. Ada memang amalan supaya tatamu Nabi. Banyak dalam kitab tuh, ni amalan ini, bila baca ini, insya Allah tatamu Nabi. Tapi dosa kita ini nang mahijab sehingga Nabi kada mau bacungul dalam mimpi kita. Ada, kita pernah diberikan ijazah oleh seorang habib, namanya Sayyidil Fadilah, Sayyidi Al-Fadilah Al-Alim Al-Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab. Beliau ini salah satu alumni Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Yang paling awal, sebelum di Rusaifah, yang paling awal. Jadi, di mana, Bu? Inggih, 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 Guru. Iya. Nah, beliau di Pontianak. Beliau itu kawannya almarhum Abuya Al-Habib Hasan bin Ahmad Baharun. Itu yang letengan beliau, seangkatan beliau. Kemudian Habib Husain bin Agil, Probolinggo, dan habaib-habaib yang lainnya. Nah, itu beliau mengijazahkan kepada kita, dan kita disuruh mengijazahkan kepada siapa pun. Disuruh. Jadi kata beliau, nanti kalau antum di mana-mana ceramah, antum kasih hadiah itu, oleh-oleh untuk umat Nabi Muhammad. Siapa tahu berkat ijazah itu banyak umat Nabi Muhammad yang bisa jumpa dengan Nabi Muhammad. Nah, dalam kesempatan ini dengan apa namanya, ampun maaf Guru, ulun berikan, nggih. Insya Allah ulun akan mengijazahkan itu kepada pian-pian berataan. Bacaannya, kata beliau, di antara doa sebelum tidur. Doa sebelum tidur. Bacai ja doa napa-napa pian bisa. Bismikallahumma ahya wa amut, pian baca qul huwallah tiga kali, salawat tiga kali, tasbih tiga kali, istighfar tiga kali. Pian bacai ja apa nang pian biasa maamalakan. Baudu, handak guring. Di antara doa nang pian baca, bacalah seperti ini. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lima kali. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Lima kali. Bismillahirrahmanirrahim. Lima kali. Dah, a'udzubillahnya lima, bismillahnya lima. Lalu baca satu kali yang terakhir, Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad, arini wajha Sayyidina Muhammad halan wa ma'alan. Itu satu kali. Hafal lah pian? Kada. Han, yang ini nih urang tuha ni ngalih diajari. Napa hari Ahad mikirakan arisan, tanggal 15 bayar kredit, lalu kada pahapalan lagi ya. Nah, ulun ulangi, a'udzubillahnya lima kali, bismillahnya lima kali. Yuk kita iringi ulun. Allahumma bihaqqi Sayyidina Muhammad, arini wajha Sayyidina Muhammad halan wa ma'alan. Nah, itu jadi baca. Jadi, a'udzubillahnya lima, bismillahnya lima, doa itu tadi satu kali. Insya Allah, insya Allah, kata si yang punya amalan itu, Abul Mawahib, Abul Mawahib Asy-Syadzili. Abul Mawahib Asy-Syadzili. Tapi kata beliau, ini bukan Abul Hasan Syadzili, ini Abul Mawahib Asy-Syadzili. Kata beliau, kalau kita istiqomah mengamalkan itu setiap handak guring, tunggu saatnya. Tunggu saatnya. Aku, kata Nabi, akan muncul di dalam mimpi orang tersebut. Nah, amalan yang ulun sebutkan itu tadi, ijazah dari beliau, Sayyidil Habib Salim bin Abdurrahman bin Syahab, yang beliau mendapatkan dari guru-guru beliau, di antaranya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, terus bersambung sampai kepada si pemilik amalan tersebut. Dengan ini ulun ijazahkan lawan pian barataan. Nah, mudahan ai kena tatamu Nabi kita. Nah, mudahan, mudahan, mudahan rancak pulang tamimpi Nabi, mudahan. Ngalih bang handak tamimpi Nabi di akhir zaman nih. Beda lah lawan orang Tarim, orang Hadramaut. Balum tumbuh sisingut sudah rancak tamimpi. Bahkan mereka banyak yang yaqadhah dengan Nabi, balum tumbuh sisingut sudah yaqadhah dengan Nabi. Kada alang-alang, kada tanggung-tanggung. Boh kita ni ngalih banar nang kaya itu. Nah, ini mata kita. Jadi banyak maksiat, akhirnya bisa menutup kita berjumpa dengan Nabi Muhammad. Anggota yang lain pun bisa menentang Allah. Talinga, katuju mendengar ghibah, katuju mendengarkan namimah, adu domba. Ini di akhir zaman ni adu domba nyaman pian maadu domba urang. lewat media sosial. Itu orang mengadu domba mudah. Mudah, bahkan kada alang-alang. Habib dengan Habib disaung. Tuan guru sama tuan guru disaungnya, dihantamakannya. Nang pelakunya ni kada pacang batanggung jawab inya. Kadang-kadang inya imbah maulah hilang. Tinggalakannya di media sosial video-video nang kaya itu. Ni nah rancak di YouTube tuh kaya itu kita melihat. Guru si A bapandir kaya kaini. Dibahas oleh guru si B. Tatayakannya dua. Jadi seakan-akan guru si A lawan guru si B ini bakalahi tarus. Pendapat itu, padahal antara guru si A dengan guru si B kada pernah kaya itu. Beliau berdua saling memuliakan, saling menghormati, tapi ada pihak ketiga yang maulah urang jadi bakalahi. Ini wayah ini, pian. Nah, termasuk ulun katakan ini, ini tampulu live di mana-mana, dan pian tahu berataan. Baru kemarin, sehari atau 2 hari kemarin, ada video ulun, ceramah ulun yang dipotong oleh pihak yang tak bertanggung jawab. Dalam ceramah ulun, ulun disandingkan dengan Guru Sekumpul. Pendapatnya ulun dihantamakannya lawan pendapat Guru Sekumpul. Jadi seakan-akan netizen ni langsung aja mahantam. Wah, aku nyata milih Guru Sekumpul daripada milih Guru Yanuar ngintu, umpanya apang. Macam-macam pian komennya. Nah, di situ kan ulun mengatakan, jar ulun, Syekh Samman Al-Madani itu kontroversi. Kontroversi apa? Ada nang madahkan sidin Habib, ada nang madahkan kada. Itu aja nang ulun sampaiakan. Ada nang madahkan Habib, ada nang madahkan kada. Kaya itu nah. Kan boleh-boleh aja lo dalam Islam tuh berbeda pendapat. Bahkan Imam Romli dengan Imam Ibnu Hajar jarang pendapatnya sama. Kada suah bakalahi urang. Kada suah bakalahi. Hukum antara Imam Syafi'i lawan Imam Malik belain, kadada ai urang bakalahi. Boleh-boleh aja lah berbeda pendapat. Ada nang madahkan sidin Habib, ada nang madahkan kada. Bagi ulun pribadi, ulun terima kaduanya. Nang madahkan Habib ulun terima, nang madahkan kada Habib pun ulun terima. Lalu ulun sambat, supaya aman, jar ulun, supaya aman, kita ambil jalan tengah. Biar kada disambat gin Habibnya, Syekh Samman tetap wali kutub. Syekh Samman tetap orang mulia, Syekh Samman tetap wali. Jadi nyambatnya nang aman dimapa? Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Ya cukup lah. Cukup. Kanapa jar ulun maambil jalan aman? Supaya pihak nang menyatakan sidin itu bukan Habib, kada memprotes lawan kita. Itu maksudnya. Eh, sakalinya ditulisnya di muka video, siapa yang mengatakan Syekh Samman Habib berarti menempuh jalan yang tidak aman. Kan ini aneh. Ngaur pendapatnya. Bisa-bisanya menyimpulkan pandir urang kaya itu. Kaya itu nah. Ini tampulu nih. Oh, jadi ulun sampaiakan nah, supaya anggap aja ini bagian dari klarifikasi. Artinya ulun membujurakan kaya itu nah. Kadada maksud kita, maksud kita handak maapa-apa. Imbah tuntung kalau ulun baucap bakisah nang kaya itu, artinya perbedaan pendapat nih ada. Sudah ulun sambat dari awal. Syekh Samman ada perbedaan pendapat. Arti ada perbedaan tu ulun tarima barataan. Nang madahkan Habib kita terima, nang madahkan kada Habib kita terima. Lalu putarnya ai caramah Guru Sakumpul. Langsung mamutar. Nah, diputarnya Habib Muhammad, jar Guru Sakumpul manyambat kan. Habib Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani Al-Hasani. Jar guru nih manyambat, hangkupakannya lawan ulun, apa ada. Geger media sosial. Han, kaya itu tuh. Makanya itu daripada adu domba namanya. Orang tuh jangan caramah urang nang pina balain dihahangkupakan. Jangan kaya itu. Netizen ni wayah ini banyak nang buta, pian. Banyak nang buta. Kadang-kadang membuka kada maitihi tulisannya wara. Nah, ini nang alihnya. Ah, kaya itu kah Guru Yanur jar, nyambati Guru Sakumpul. Paparai am ngintu jar. Bah, aja camuh ngintu wahini jar. Nah, lalu macam-macam ai habar. Tapi alhamdulillah, setelah kita lihat, kita simak tanggapan netizen itu, alhamdulillah banyak pro kepada kita. Banyak mendukung. Artinya nang basalah ni nang maulah video. Siapa nang maulah video nih? Kada batanggung jawab. Urang tu jangan disandingkan, apalagi nang disaung ulama banua. Kaya apa pian? Siapa yang kada ta'zim dengan Abah Guru? Kita muhibbin Abah Guru, kita pecinta Abah Guru, kadada sedikit pun kita menolak pendapat beliau. Kadada. Tapi nang babibisa maulah-ulah nini nah maadu domba. Akhirnya terjadi perkelahian, kaina urang bararangutan. Itu nang dikahandakinya. Macam-macam ai lagi pandir, anu, pandir urang di belakang situ. Ada jua nang madahkan inya behiri guru ai jalan pian jar. Inya behiri lan pian jar, pian pang jar, ke situ kamari jar, disarui urang. Inya kada jar lu behiri ya. Supaya pian tinggalam jar, dihancurakan kaitu. Ya, terlepas daripada itu semua, nang jelas gawiannya salah. Maadu domba urang. Apalagi nang diadu domba tuan guru. Hati-hati pian, kalu pina mati kada behinak. Mun mati behinak tu jadi hantu ngarannya. Kada jadi mati ngarannya ngintu. Nah, maka dari itu dalam kesempatan ini ulun sampaikan supaya pian paham. Kalau ai kena tadapat di YouTube, ada tulisan nang macam itu. Itu tulisan yang sifatnya mengadu domba. Tadi ulun sudah apa, konsultasi dengan apa, kepolisian. Jadi jar pihak kepolisian, insya Allah guru, kami bersama pian. Kami insya Allah mendukung dakwah pian. Dan kami insya Allah memberikan pemahaman kepada masyarakat agar bisa bijaksana dalam bermedia sosial. Jangan sampai pian hati-hati, tangan pian mangatik ni nah, hati-hati. Nah, kitik, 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 manu HP kirim, bisa masuk penjara pian tasalah-salah. Hati-hati, makanya belajar bijak dalam bermedia sosial. Hati-hati, ucapan kita ni dilihat orang. Pandiran kita, kelakuan kita dilihat orang di dunia maya. Bahkan di dunia maya tu urangnya nang melihat lebih banyak daripada di alam nyata. Jadi manusia-manusia di akhir zaman ni banyak di alam gaib diaman. Itu pang. Banyak nang di alam gaib daripada di alam nyata diaman. Nah, maka dalam kesempatan ini ulun nyatakan pertama, siapapun yang menemukan video ulun di YouTube, siapapun yang menemukan, ulun nyatakan diharamkan untuk memotong-motong. Ulun nyatakan demikian, ulun kada ridho apabila video ulun dipotong-potong, apalagi disandingkan sifatnya manyaung atau maadu domba dengan ulama atau habaib yang lain. Ulun kada ridho. Kalau pian handak men-share video ulun, ceramah-ceramah ulun, share seutuhnya. Kirim seutuhnya supaya jangan ada timbul prasangka nang kada baik, prasangka macam-macam. Amun dipotong-potong, disandingkan, ulun nyatakan ulun kada ridho. Pabila ada nang kaya kaitu tu, kena beurusan di akhirat aja gin. Kada papa, inggih. Kada, ulun memang sabar-sabar, cuma ulun mengantisipasi maksudnya. Kada tunggal ulun kaina, banyak guru-guru lain disaungnya. Banyak. Kena misalnya guru beceramah kena. Pendapat sidin besubarangan lawan ulun. Padahal ulun lawan guru kadada bakalahi. Timbul disaungnya, video guru maucapakan kaini, ulun nang kaitu. Tatayakannya dua, mau kada mau pian pasti, ah, kenapa jar guru Yanor ni membahas guru jar. Kaitu kena. Nah, kaitu kah jar nyambat guru Jaro jar. Kada sependapat kah wan guru Yanor? Tu pasti ada netizen nang kaya kaitu. Jadi ulun mengantisipasi supaya itu jangan lagi terjadi di kemudian hari. Cukup ulun nang manyandangnya. Cukup. Cukup ulun nang maaritnya kaitu pian. Bah, kada kisah, ha, abut pian. Abut waktu nang dapat habar nang kaitu. Bujuran tu abut, kada nyanyamanan. Kada nyamanan, belum lagi, apalagi minta maaf. Minta maaf, ulun kan anum. Makinnya hujatan ni gancang. Gancang, jaka kaya guru kan sidin anum jua pang. Atau awet, masya Allah. Napa amalan pian, guru? Kayanya kaka itu ja pian ni. Inggih, masya Allah, luar biasa. Di Tamban kan banyak kawan pian tuh di Tamban. Inggih, di Tamban. Jadi, anu jar memang luar biasa jar nyambat pian pang. Napa kah jar amalan tuh jar. Aku kaini ja tuhanya awak, sidin kaitu ja anum jar. Ada di Tamban tetamu di Pal 20 kah semalam tuh tetamu kawan pian. Inggih. Han, mana kisahnya tadi? Han, kaya guru kan senior nih, tatuha. Ibarat ada napa-napa urang memprotes bepikir karena sidin tatuha. Mun kaya ulun napa? Ulun kakanak. Kakanak masih. Kakanak. Ya walaupun besisingot tapi kakanak. Kakanak masih. Ini mun ada tasalah sedikit, beuh, langsung aja. Apalagi nang sudah macam-macam, taharat, tatinggi, umur tatuha pada kita. Behimat haja nang maninjak tuh. Behimat, han, ya am tuh ja anum babibisa jar. Kaitu, kaitu macam-macam. Han, macam-macam ya lagi pandir nang kada nyaman didangar, kaitu nah. Ya jar guru tadi, alhamdulillah kan. Ulun ni sebujurnya kada handak nang kaini, tapi kaitu pang hudah. Jar guru tadi kan di Di anu kaya itu nah. Ulun kada handak pang. Nang maulah akun YouTube tu aja bukan ulun bedahulu. Nang maulah itu urang marakam caramah ulun. Kaya itu nah kisahnya. Tapi karenanya di mana-mana orang mandangari, jar anak buah ulun, rugi guru ai pian mun kada maulah YouTube sorangan. Urang haja nang mamanennya, baik pian maulah saurang, malaran nah ah. Itu. Nah, lalu diulah YouTube ya nang MT Sabilul Anwar tuh. YouTube, channel YouTube MT Sabilul Anwar. Jadi kalau pian mengklik nulis ngaran ulun tuh yang timbul MT Sabilul Anwar. MT Sabilul Anwar itu YouTube resmi majelis kami. Jadi kalau pian tatamu itu harap di-like dan subscriber, jangan lupa. Oh, promosi pulang. MT Sabilul Anwar. Nah, di situ koleksi ceramah-ceramah ulun kaya itu ada di mana-mana. Dan ada beberapa akun yang ulun iberikan izin resmi. Salah satunya akun Ali An-Nur. Ali An-Nur akunnya. Itu akun yang ulun beri izin resmi untuk meliput dakwah ulun. Dan ada lagi yang lain-lain dari Amuntai dan Banjarmasin. Cuma daerah Tabalong, dua akun ini yang resmi dari ulun, yang lain tuh kadada. Kadada yang resminya, kecuali bubuhan sidin memang meliput secara langsung ceramah ulun. Tapi kalau ceramah-ceramah yang biasanya banyak, itu cuma dua, MT Sabilul Anwar dengan Ali An-Nur. Jadi kalau pian tatamu, harap di-like, subscriber, tekan tombol lonceng, dan komen di dalamnya. Enser aja, kaya itu pang sudah. Nah, kaya itulah. Jadi ulun nyatakan mulai hari ini ulun kada handak lagi video ulun ditatak-tatak. Kecuali handak manatak, lapor dulu lawan ulun. Guru, ni pas kah nang kaya ini tatakannya? Bila jar ulun pas, hanyar boleh di-upload kah urang nyambat ngitu. Nah, dikirim kaya itu nah. Asar sudah pian. Jam 4 nah ari. Jam 4. Ulun makan mulai subuh tadi, dada. Ini parut ni lapar banar. Cuma kada sampat singgah tadi, kaya apa yo? Bagagasakan. Jadi jar ulun sudah ya dah, alhamdulillah sampai jua ka sini. Parut ni padih. Nah, ini di akhir zaman. Jadi telinga kita nih bisa dangar ghibah, dangar adu domba, macam-macam. Jauhi tu, jauhi. Nang mana-mana katuju manguya urang, betobat. Nang mana-mana katuju maadu domba, anjur atar, adu asah, tobat. Di dalam kitab Nasaihud Diniyah tu pernah disebutkan, qala ba'dus salaf, sebagian ulama-ulama bahari baucap, la yakunun nammamu illa waladaz zina. Kada pacang urang tu jadi tukang adu domba kecuali inya anak kampang. Jadi mun pian malihat ada orang katuju maadu domba, kabanyakannya jar ulama-ulama kita itu anak kampang. Ngarti lah anak kampang? Lain anak hampang, lain. Anak kampang, anak hasil zina, kada nikah secara sah. Itu bila inya ganal marusak gawiannya. Di antara kerusakannya ia tebarkan di muka bumi, katuju maadu domba. Itu dalam kitab Imam Haddad ada tulisannya. Di bab namimah. Di Nasaihud Diniyah, di bab namimah. Beliau menukil kata-kata ulama bahari yang menyatakan tidak menjadi pengadu domba kecuali anak hasil zina. Wal iyadzu billahi min dalik. Banyak lagi anggota tubuh kita nang bisa menentang Allah. Ya tangan bisa bermaksiat. Ya parut katuju mananai nang kada baik. Parut kita nih. Makanya makan hati-hati pian. Bapilih. Tapi itulah sudah diingatkan oleh Nabi di antara ciri mendekati kiamat. Dalam hadis baginda Nabi, Nabi menyebut, "La yubalil mar'u ma akhadahu," kata beliau. Seseorang kada peduli lagi apa nang inya ambil, aminal halali am minal haram. Apakah dari nang halal atau dari nang haram? Inya kada peduli. Nang penting parut kanyang. Nang penting banyak bisi harta, kada peduli halal haram. Ini di akhir zaman. Hati-hati pian mambuati ka dalam parut ni bapilih. Nang halal-halalnya haja dipilihi. Jangan nang syubhat, jangan nang haram, jangan, nang halalnya haja dibuati. Siapa nang makanannya halal, man akalal halala, ata'at jawarihuhu sya'a am aba. Siapa makanannya halal, anggota tubuhnya pasti dipaksa untuk begawi taat. Wa man akalal harama, siapa nang makanannya haram, asat jawarihuhu sya'a am aba. Anggota tubuhnya pasti dipaksa untuk berbuat maksiat. Bila makanan kada baik, lalu ja kalakuan pina mambala. Itu gara-gara makanan kada baik. Nah, makanya hati-hati banar, hati-hati urusan makanan. Kamaluan bisa menentang Allah, bisa bermaksiat lawan Allah. Banyak maksiatnya kamaluan. Ya bezina, ya liwat, ya sihak. Macam-macam, macam-macam kelakuan kamaluan. Dan apabila seseorang jatuh ke dalam zina, itu iblis baampik kaaraian luar biasa sampai memberikan mahkota kepada anak buahnya nang bengaran syaitan. Ada syaitan spesialis zina namanya A'war. Gawian si A'war maniupi kamaluan, kamaluan lalaki atau kamaluan bibini. Uff, tiupinya, miang akhirnya. Bila miang tu gatal handak nggaru, ah. Nah, ngarannya handak nggaru, mun kada digaruakan kada ampih. Tu gara-gara si A'war ampun tiupan. Tiupinya, ya kamaluan lakian, ya kamaluan binian, sama tiupinya barataan. Jatuh ke dalam zina. Wah, syaitan nang menggoda ini diberikan mahkota oleh iblis. Bahasa kita di dunia, naik pangkat di hadapan iblis. Nah, kada gegempangan. Makanya tahani, tahani. Anak-anak kita rancaki menjapai di kapalanya, bacakan inna anzalna sampai habis, insya Allah ini menjadi hijab daripada zina. Atau bacakan ya matin, ya matin, ya matin 10 kali, tiupakan ke seluruh tubuhnya, insya Allah ini menjadi hijab daripada zina. Supaya anak kita jangan terjerumus daripada zina. Batis bisa bamaksiat lawan Allah. Kamana? Bejalan ke tempat-tempat nang kada baik pang. Bejalan kemana-mana batis ni, bebuat ke tempat nang ngintu, bebuat ke tempat nang ini. Nang sifatnya dosa. Banyak anggota tubuh kita ni bisa melanggar aturan Allah. Maka dari itu, marilah tahani diri kita. Berusaha bersabar untuk tidak mengerjakan maksiat. Sabar kan ada tiga, sabar dalam taat, sabar dalam menahan diri dari maksiat, sabar dalam menerima ujian dari Allah. Nang paling ganal pahalanya, ya nang nomor dua, sabar manahan diri daripada maksiat. Cerita terakhir, pernah zaman Bani Israel, ada orang yang sabar menahan diri dari maksiat. Padahal maksiat itu baandak di hadapan mata. Namanya rajulun misik, laki-laki nang bebau minyak harum awaknya. Sejarahnya, awalnya, si lalaki ini orang muda, anak muda, ahli ibadah. Didatangi oleh bibinian nang rahat kamiangan. Biniannya kamiangan. Ngarannya miang, handak bagaru ai. Mancari gagaruan, mancari. Kamana ada nang hakun manggaruakan neh. Akhirnya tetamu lawan si pemuda tadi. Pemuda tadi urangnya bungas jua, mana anum kan. Didatanginya, diakalaninya. Kawalah ikam datang ka rumahku. Maapa, jarnya. Itu nah, di rumahku ada sesuatu nang perlu dibaiki. Oh, inggih, siap. Urangnya panulungan. Ketuju nulung urang. Tulak inya nuntii ka rumah. Sampai di dalam kamar, di dalam kamar nang pacang dibaiki. Tok, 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 dikuncinya. Lulungkang dikunci, lawang dikunci. Barataan dikunci. Singkat cerita, lalaki ni takurung. Apa maksud nih? Kadada apa-apa maksud, cuma minta baikikan nang ada nih ai. Bapacul baju biniannya, batilanjang bulat hadapan lalaki tadi. Ni nyata-nyata nah pian nah. Nyata-nyata nih di hadapan mata, kayapa inya sabarnya manahani. Sabar inya manahani. Inni akhafullah, aku takutan lawan Allah. Di hadapan mata. Coba jaka tatawari kucing marau ngintu. Nang kada babuka gin salungkarnya kucing marau, apalagi mambabukaan nang kaya itu, nyambar wara lagi. Tapi lalaki ini lain tipe kucing marau, lain tipe buhaya, lain. Nah, lalaki ini orang nang takut kepada Allah, sabar inya manahani dirinya supaya kada tajatuh dalam maksiat. Akhirnya napa? Mencari cara inya supaya kawa bebas daripada itu. Permisi. Mbak Yu, permisi. Kemana? Handak ke kamar mandi. Babarasih, kan awak ulun ni pina kada nyaman, supaya kita nyaman, bermesraan, aku ke kamar mandi dulu lah. Ah, ayu ja, kada papa, kamar mandi ja pian, bamandi-mandi dulu baharum-harum, nyaman kita puas. Akhirnya masuk ke kamar mandi, ke kloset inya, mahajan supaya tabahira. Si lalaki tadi mahajan supaya mau bahira. Dihajannya, akhirnya mau kaluar. Kaluar tahi, pusutakannya ke seluruh tubuh. Tahi tadi nah, tanainya di tangan, pusutakannya ke awak. Pusutakannya, pusutakannya. Saikungan hudah batahi. Nih, awak batahi, awak batahi, awak batahian. India tu nyambat tahi tu. Hibak awak lawan tahi. Akhirnya kaluar pada kamar mandi. Nah, yo mbak yo, kita berhubungan yo. Ngolnya aja, jar nang bibini nih. Awak hibak bawa lawan tahi ngini, handak berhubungan aku. Kaluar, kaluar. Dikeluar ikam, diusir oleh bibini tadi. Akhirnya inya keluar pada rumah dengan keadaan selamat daripada zina. Selamat. Inya keluar pada rumah mengucapkan, "Alhamdulillah, ya Rabb, pian selamatkan ulun daripada zina." Bulik inya ka rumah, bulik ka rumah, mandi, bebarasih, pas dapat musibah pulang. Baunya kada mau hilang. Maka sudah begusuk, sudah bagusuk, sudah besabun macam-macam, baunya barikit. La ilaha illallah, ya Allah, ujian apa lagi yang pian berikan lawan ulun? Tadi ulun diuji kesabaran, manahani diri supaya kada terjatuh dari maksiat. Ini ulun diuji pulang, ya Allah. Kaya mun awak ulun kaya ini ja, kaya apa beparak manusia? Dengan kesabarannya inya memohon terus pasrah kepada Allah, akhirnya Allah memberikan, "Eh, malaikat, tuh lihat hambaku. Hambaku yang kuat imannya, sabar menahan diri daripada maksiat. Lihat, kuuji pulang inya, awaknya kada mau hilang bau tahinya. Kuuji, sabar inya, mengeluh cuma lawan aku, mengadu cuma lawan aku. Udah, malaikat, bawa banyu dari sorga." Akhirnya dibawakan banyu dari sorga, dimandiakan oleh malaikat lawan si lalaki tadi. Mulai hari itu sampai inya meninggal dunia, awak si lalaki tadi bau misik, bau minyak harum. Biar inya kada mandi, tetap bau harum. Biar kada baminyak harum, tetap bau harum. Namanya rajulun misik. Laki-laki nang diberi Allah ke karomat, mendapatkan bau harum nang luar biasa. Itu berkat sabar dalam manahani maksiat. Kada gagampangan pian, makanya ganal pahalanya ngintu. Rajulun misik tu zaman Bani Israel kejadiannya. Nah, alhasil, marilah kita sama-sama menahan diri kita agar tidak terjatuh dalam kemaksiatan. Sadar diri, bila terjatuh, lakas-lakas bertobat. Lakas-lakas kita minta ampun lawan Allah, sebagaimana nang diucapkan Abu Nawas tadi, ujar guru tu Abu Nawas nang asli, nang baucap, "Ilahi, lastu lil firdausi ahla, wala aqwa ala naril jahimi, fahabli taubatan waghfir dzunubi, fa innaka ghafirudz dzambil azimi." Itu ucapan beliau, merasa diri kada pantas masuk surga, merasa diri ini memang kada tahan masuk neraka, cuma minta sebuting, "Ya Allah, mudahan pian maampuni dosa ulun, menerima tobat ulun." Menerima tobat, maampuni dosa. Itu ja nang ulun pinta. Pahamannya, mun dosa diampuni, tobat ditarima, surga jua. Cuman kada purun nyambat wan Allah Ta'ala. Itu kapipintaran Abu Nawas tuh. Nah, itu Abu Nawas yang asli. Banyak pang kisah-kisah Abu Nawas tuh. Cuma, mun kisah nang ulun dapatakan tuh banyak nang mangaradau. Banyak nang mangaradau. Wallahu alam, versinya tuh bujur apa kada nang dalam kitab. Amun nang dalam kitab kan sidin memang urang wali. Cuma nang kisah Abu Nawas versi Banjar ni banyak. Banyak Abu Nawas versi Banjar. Nang kaya Abu Nawas manatingi Raja Suntulan. Ada kisahnya, ti versi Banjar pang. Cuma Abu Nawas nang dibawa. Siapa yo, jar urang kampung, nang wani manatingi Raja Suntulan? Aku, jar Abu Nawas. Wani. Lah kuhukum urang, jar. Pian manatingi Raja Suntulan. Ah, kada, jar Abu Nawas. Jamin kada. Yo lah, kita isuk bila pian wani natingi Raja Suntulan, kami beri duit pian. Ayo, jar Abu Nawas. Singkat cerita, maulah baju kancing, ganal-ganal bangat kemahnya. Kemah ni ganal-ganal. Lewat hadapan raja, raja lu marawa ai. Oh, Abu Nawas, ganal-ganalnya am kancing baju. Oh, kada tahu kah pian, ada lagi nang ganal pada ngini nah. Ada lagi nang ganal pada ngini, jar Abu Nawas. Bujuran kah, Abu Nawas? Ii nah, ganal pada ngini ada lagi. Uma buhannya, kada kawa maarit lagi buhannya. Kalah pulang kita buhannya jalan Abu Nawas. Pintar Abu Nawas jua akal. Dan ada kisahnya, cuma tu versi Banjar. Kada tahu pang dalam kitab ada kadanya. Ma ulun dapat kisah itu dari Mamarina bahari. Paangahan katuju, arwah angah tu tuju bakisah Abu Nawas. Jadi ulun ingat sampai wahini ada beberapa kisah kaya itu nah. Nah, handak tarabang tu sudahnya, handak tarabang. Picak sakampungan, ada jua nang picak sakampungan. Suah lah, jar Abu Nawas, nihat urang picak sakampungan? Mana-mana pang, jar urang, ada. Ada, jar Abu Nawas. Buhanmu handak malihat kena, ayo esok nah. Bujur-bujur Abu Nawas. Iih, bujur. Ditatak sidin palapah korma. Tarik sidin tangah timbuk. Saikong marawa, "Oh, Abu Nawas, napa nang ditarik?" "Nah, picak," jar sidin saikong. Mulai hujung kampung sampai hujung kampung, barataan batakun, "Napa nang ditarik? Napa nang ditarik?" Tahu, jar sidin, pada palapah kurma, masih batakun. Ngada picak lah ngintu, jar sidin. Nah, itu Abu Nawas. Judulnya Picak Sakampungan. Ingat jua ulun, Angah bahari ngisahakan. Cuman nang dijual Abu Nawas, guru ai, kisahnya. Allahu a'lam. Banyak lagi kisahnya, ulun maimat kaina-kaina ai pulang. Inggan situ gin nah ulun sampaiakan, mudah-mudahan ada barakah dan manfaatnya. Berkat kita bakumpulan di sini, Allah hapus dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan kita barataan Allah berikan sehat walafiat. Allah Ta'ala luaskan rezeki kita nang halal, kada lapah mancarinya. Allah Ta'ala kabulkan barataan hajat kita, hajat dunia, hajat akhirat. Allah Ta'ala selamatkan kita beserta anak cucu kita dari fitnah zaman, fitnah syaitan. Selamat barataan kita dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan sebelum kita meninggal dunia, kita dianugerahi oleh Allah bisa berjumpa dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan kalau ulun ada salah, ada khilaf, terlebih khusus kepada guru, ulun banyak-banyak minta ridha, minta halal, minta maaf. Inilah seadanya yang dapat ulun sampaiakan. Alhamdulillah, ditakdirkan Allah bisa batamuan kembali. Bagi pian yang ingin memiliki koleksi foto, foto ulun pribadi yang resmi dari majelis kami, silahkan berhubungan dengan anak buah ulun, itu ada di mobil, nang lawang belakangnya terbuka, itu ada foto. Hadiahnya paling dikit 10.000, labih salabihnya. Ambil syuting bayar 100, bagus lagi. Itu. Duitnya semuaan untuk kepentingan dakwah, kepentingan majelis kami. Itu ada di situ. Mun ada handak nukar, nya kadada, kada ya. Cuma mun kawa ditukari pang, kaya itu nah. Jauh bawa mulai Kalua. Inggih, minta ridha, minta halal. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam warahmatullahi. Alhamdulillah, para jamaah, kita mendapatkan ceramah rohani yang begitu indah. Mudah-mudahan kita dapat mengambil manfaat dan barakah kepada kita semua. Selanjutnya kita mohon doa beliau, doa orang musafir, itu doa yang mustajab. Untuk itu kami mohon kepada abah guru kita untuk memimpin doa kepada kita semua. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأمين وآله وصحبه إلى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم ارزقنا من العقول أوفرها ومن الأذهان أصفاها ومن الأعمال أزكاها ومن الأخلاق أطيبها ومن الأرزاق أجزلها ومن العافية أكملها، من الدنيا خيرها ومن الآخرة نعيمها، بحق سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وببركة هذا المجلس يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, semoga pertemuan yang pertama, insya Allah sidin tarus menerus datang ke Muara Uya nanti, insya Allah. Mudahan kita doakan beliau panjang umur, berkah, terus berjuang, guru. Insya Allah, pian Abul Khawas yang zaman sekarang, Abu Nawas sekarang, Tuan Guru Abu Nawas. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.